Тужгес но тодмо тунаськонъёс пӧлын гынсапегез куян. Куд пала пыдкуклэн нырыз учкоз, со палась ик, пе, кузпал шедёз. Надежда Чиркова егит вакытаз шудыса вылэм тазьы тунаськылӥз ке но, гынсапег шонер ивор вераз. Егит дыръяме но вал, озьы лэзьямы вал. Ӵош эшъёсыным люкаськимы но, ми кылиськом вал азбаре, а гынсапегъёсмес, это, капка азьпалтӥ, ай, фу, йыртӥз лэзьяллямы. Зэмаз гинэ мон кыдёке ӧй бызьы, мон правой кушъяын вордскемын но, левой кушъяла шур сьӧры гинэ мон бызи. Сюсен, мешок, котомка, сюсен! Узыре бызёд, узыре! Кыӵе семьяе бызёд но кыӵе улон азьпалан витед, тодыны луэ мукет тунаськон амалъя, корка палась кенерез лыдъяса. Богато улод, среднем улод или начар улод. И вот сое учкиськи озьы. Мешок со средний улод, начар ке улӥськод, котомка, и сюсег ке, значит, полные закрома. Туж узыр улод, узыр азе шедёд, бызёд. Старой гон кутылытэм, эшъёс! Нош гон кутылыса, вуоно кузпаллэсь йырси буёлзэ тодыны луэ, валэкто Сундурысь «Ӟардон» ансамбльысь кырӟасьёс. Та тунаськон возьматэ, кыӵе тыныд кузпал шедёз, сьӧд-а йырсиё шедёз, тӧдьы-а, горд-а, а может, вообще пурысьтамез шедёз. Тӥни сое озьы учкиськом, тань гонэз вань, кутӥськом, кыӵе гон шедёз. Тань сьӧд, пе, кузпалэд луоз, таиз горд, пе, кузпалэд луоз, а таиз воксё пурысьтамын. Макем юн оскоды тунаськонъёслы, сокем ӝог соос улонады пыӵалозы, верало ӟардонъёс. Озьы бере, умоезлы осконо, уродзэ вунэтоно. Нош мылкыд карисьёслэн азьпал улонлэсь кылдэмзэ тодыны луонлыксы вань на. Тунаськон, пӧртмаськон но вожъяськон вакыт 19-тӥ толшорозь йӧ вылэ султонозь кыстӥське. Лена Слесарева, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».